dwi'n gweithio i Bar Cenedlaethol Eryri, ond yn wir i Bartneriaeth yr Wyddfa, fi di swyddog Partneriaeth yr Wyddfa, a wedi bod yn rhan o'r tîm sydd wedi bod yn gweithio ar y gwaith hwn ers dros flwyddyn bellach. Felly, ar ran y bartneriaeth, ga i hefyd eich croesawu chi yma a diolch o galon i chi am roed eich amser i ni heno. Mae'ch cyfraniad chi wir yn amhrisiadwy. Felly, os ga i fynd i'r sleid nesaf, os gwelwch yn dda, gadewch chi fi roed y gwaith yma yn ei gyd-destun, os liciwch chi. Ia, mae Partneriaeth yr Wyddfa yn arwain ar y gwaith. Wel, pwy ydy y bartneriaeth? Mae'r bartneriaeth yn cynnwys sefydliadau sydd â cyfrifoldeb mewn rhyw fodd neu gilydd am reoli y mynydd. A mae'r sefydliadau'n amrywio o sefydliadau twristiaeth i'r cynghorau neu'r awdurdodau lleol a yr undebau amaeth a chymdeithasau fel Cymdeithas Eryri hefyd. Sleid nesaf. Wedyn, yn dilyn proses o ymgynghori, mae pob sefydliad wedi ymrwymo i un weledigaeth. Oedd yn dipyn o blian yn ei het nhw i ddweud y gwir fod gymaint o sefydliadau o safbwyntiau gwahanol wedi dod at ei gilydd ac yn anelu tuag at yr un nod. A'r nod yna ydy i ofalu am harddwch a threftadaeth eithriadol yr Wyddfa, ac i sicrhau ecosystem iach a chynhyrchiol lle bod gwasanaethau integredig yn gweithio gyda'i gilydd ar gyfer anghenion hir-dymor yr amgylchedd, cymunedau a threftadaeth leol a phrofiad ymwelwyr, ac mae o'n mynd ymlaen wrth gwrs. Ond fel y gwelwch chi yn yr ail ran yna o'r baragraff, mae'n holl bwysig fod cymunedau yn cael dweud wrthon ni wrth i ni weithredu ein gwaith. A mae hynna'n un o'r rhan pan bod ti mor bwysig bod chi yma efo ni heno yma. Ac mwyn cyrraedd y weledigaeth yma, wrth gwrs, mae rhaid i ni weithio yn galad a chael cynllun clir o ran y ffordd ymlaen. A fe lansiwyd cynllun yr Wyddfa nôl yn 2018, sef cynllun rheoli ar gyfer y mynydd a'r ardaloedd cyfagos sy'n mapio'r llwybr hir-dymor ar gyfer gwireddu y weledigaeth yma. Ac un pwynt gweithredu sydd wedi ei nodi yn y cynllun ac yn un o flaenoriaethau'r bartneriaeth ydy mynd i'r afael ar heriau Parcio a Thrafnidiaeth sydd o amgylch ardal yr Wyddfa ac Ogwen wrth gwrs. Felly, eithon ni ati i gomisiynu arbenigwyr i gynnal arolwg cynhwysfawr o holl agweddau Parcio a Thrafnidiaeth yn yr ardal. A'r arbenigwyr oedd Martin Higgins Associates wrth gwrs, ac fe fydd Martin yn dweud rhyw air bach yn y man. Gai sleid nesaf, os gwelwch yn dda? A dyma olygfa gyffredin y llynedd i ddweud y gwir, ac wedi bod yn fwy cyffredin yn ddiweddar yn ystod amgylchiadau'r pandemig. Ond wrth gwrs, mi fydd llawer un ohonoch chi'n ymwybodol fod golygfeydd fel hyn ddim yn rhai newydd ac yn pwysleisio'r ffaith fod hi'n hanfodol rwan i ni weithredu ar y mater. Sleid nesaf, os gwelwch yn dda? Catrin esgusoda fi, wnei di plis clicio Cymraeg i dy iaith, os gwelwch ti'n dda. Dim problem. Dim problem. Dyna ni. Gobeithio fydd hynna'n well. Mae nodiadau fi di diflannu wan. Dyna ni. Iawn, fe fydd Martin yn manylu ar gasgliadau'r adroddiad, ond yn gryno iawn be wnaeth y tîm ddarganfod oedd fod yr ardal fewnol yn methu ymdopi ar dwysedd yn yr angen am fynediad gyda cherbydau yn ystod y cyfnodau brig i mewn i'r ardal fewnol, a fod hyn yn cael effaith drwm iawn ar y cymunedau lleol, yr amgylchedd, ac wrth gwrs ar brofiad ymwelwyr hefyd. Felly mae gennym ni gyfle yn fama i drawsnewid yr ardal i un sy'n cael ei hadnabod yn rhyngwladol am ddull gweithredu cynnaladwy, a da ni eisiau gwneud hynna drwy weithio efo y cymunedau lleol. Y sleid nesaf, os gwelwch yn dda? Felly, beth sydd wedi cael ei gyflawni hyd yma, da ni wedi derbyn yr adroddiad gan Martin a'r tîm y Mehefin y llynedd bellach. Da ni wedi bod yn cyflwyno'r weledigaeth i'n partneriaid ni a sicrhau cefnogaeth gan ein rhanddeiliaid a gan nifer o grwpiau gwahanol lle da ni wedi bod yn cyflwyno'r weledigaeth iddyn nhw.
Da ni wedi cynnal gweithdy lefel uchel hefyd i ddechrau'r drafodaeth ynglyn â sefydlu corff annibynnol newydd posib i fod yn gyfrifol am yr agweddau yma, ac oedd hyn yn un o'r argymhellion o'r adroddiad. A da ni wedi sicrhau cefnogaeth ariannol gan Lywodraeth Cymru drwy Drafnidiaeth Cymru i weithredu rhai o'r prosiectau a'r argymhellion cychwynnol. Ac wrth gwrs, drwy'r gefnogaeth yna, yda ni yma heno, lle mae Trafnidiaeth Cymru wedi cefnogi'r ymgynghoriad hwn, ymgynghoriad o 5 wythnos. A gobeithio bod chi wedi cael cyfle i weld mwy o fanylion ac i roed eich barn ar-lein hefyd, ac mi fydd yna gyfle i wneud hynny wrth gwrs ar ôl y digwyddiad yma. Sleid nesaf, os gwelwch yn dda. Felly, yn ychwanegol i'r ymgynghoriad yma, da ni wedi derbyn cefnogaeth i'r prosiectau canlynol hefyd eto gan Drafnidiaeth Cymru. I gynnal astudiaeth rheolaeth trafnidiaeth cyhoeddus, hefyd i roi system rhagarchebu parcio ym Mhen y Pas, sydd yn adeiladu ar y gwaith wnaethon ni y llynedd drwy beilota system o'r fath, oedd wedi gweithio yn dda iawn i ddweud y gwir. Hefyd i ddatblygu system fonitro fyw, fydd gobeithio yn cynnig gwybodaeth real, amser real i ymwelwyr ynglyn â parcio yn yr ardal. A hefyd adnabod cynigion rhwydwaith beiciau a chynllun llogi beiciau ac ati. Felly rwan dwi'n mynd i drosglwyddo chi i Angela Jones, sef rheolwr partneriaethau awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri, i ddeud rhyw air bach. Diolch, Angela. Diolch, Catrin. Iawn, ni jyst eisiau deud ar y sleid nesaf, please, Tesni. Mae'n bwysig iawn i ni bwysleisio fama, mae casglu eich syniadau chi ydy'r cam pwysica i ni, a dyn ni yn ymwybodol o strategaethau sydd wedi methu yn y gorffennol oherwydd nathon nhw ddim gweithio hefo'r bobl sydd yn byw ac yn gweithio yma llawn amser, ac wrth gwrs yn nabod yr ardal yn well nag unrhyw un arall. Hefyd, mae'n bwysig wneud yn glir, does na ddim agenda gyda ni o gwbl. Mae hyn yn ymdrech dilys i drio datrys effeithiau mae traffig ymwelwyr yn ei gael ar y cymunedau sydd yn teimlo hyn y mwyaf. A dwi'n meddwl mae'n hefyd yn bwysig iawn i bwysleisio, gyda ni ddim pot enfawr o pres, ond rydym yn hyderus iawn os dyn ni yn datblygu egwyddorion craidd ar y cyd o be dyn ni yn eisiau weld. Mae hyn yn rhoi i ni gyd mewn sefyllfa gry iawn i ofyn i Lywodraeth Cymru i gefnogi'r gwaith sydd angen gael ei wneud mwyn edrych at dyfodol mwy gynaladwy lles pawb sydd byw ac yn ymweld â'r ardal hefyd.